C'est bon. Ndiya rongoa. C'est bon. Apvo ngarimnikaoni e fungu ya handani, raka ramnikani e miadi ya milioni 3. Ngamumniko mwandzani hangu subira, ba tsambilwa kaye nde responsable ya hekima. Voilà. Kwezi, assalamu alaikum. Doka kwezi. Bwana patron, ngaramboshelea marahaba. Ngaramboshelea marahaba ikao yo kana mpaka. Ikao, eze ndrongoo arifanyia zo zinu, rienshi duniani pvanu, karidjaparo ona mndru yarifanyia ndrongoo hama ndizi. Halafu ze ndrongoo azifanya zinu. Zinu lazima ize neema Mwenyezi Mungu ahusisiza zo ulo nazo, Mwenyezi Mungu ngudjo zendjeza. Amin. Na wo nde mndru ikao ngo amini wawe she. Uka ze ndrongoo zizifanyao zinu, ngozi amini raha nasi. Hauka ye ifasira uka ngozi amini, nde shekini. Apvo nge sisi upande hatru. Ize ndrongoo azifanya zinu, pvanu tsi ndo pvanu lazimu rizambe. Hauka udo azifanya, apvo ngodjo ifasiri hazo. Opvanu lazimu rizambe tsi nda pvanu, pvanu ndo pvahanu wa udja rizione, sha tsi ndo pvanu lazimu rizambe. Ngaro ndo pvanu ya lazimu rizambe, ridje rende razambe hauka unu tsi ndo mahala, unu ndo mahala ni hauka ribeshe marahaba. Rika udja rihupveshele marahaba, rihupveshele marahaba, ikao kana mpaka, rihombele dua pvanu ka eze neema ulo nazo zinu, Mwenyezi Mungu aripve, hwendjezezi. Apvo nge ngaridjo waswili. Sheka li hatru nawe ndo usiku ridjo ka utsamie madji, ndo usiku ridjo ka honesa ukaya, wandru wadjo udjuwa kwe, ufanya ndrongoo, harumwa mdji wa Ikoni. Hauka mi tsi madji ya mndru mdzima, tsi madji ya wandru wa mdji wa Ikoni, ndo wandru wanwe madji yanu. Hauka nuna, pvanu kudja rika mapesa, no rika madji. Basi na maha 20, au maha 30, karidjaona madji mpaka rihule. Halafu ngarombo dua msafara unu, ze ndrongoo azimiliya zinu, uzitimizi, wandru wanwe madji hasibabu ya Mwenyezi Mungu nawe, wassalamu alaikum. Apvo tsimlesheleani marahaba pvangu, no maliani ka e fungu ya pvili, ngaidjoka hama le 12 au le 13 yahe mwezi ya novembre. Ntsidjo hudja na mna miaka tsi mhadayani. Sha ntsira uka hunu, ngamdjoka Bushini, oredjei hangu le 10 au le 11, le 12 ngamdjo hudja nimone, nimnike nye fungu yadjo timizi. Bwana Pato, zinu ngufanyiyo mdji. Sha ridjo handza, hamu. Eka hudja, pare, sheri hadisi pvatsina. Kena munganyo hatru nao. Hauka ze ndrongoo zinu, wo nde mndru astahiki kena munganyo hatru nao. Sa fanya tartibu, pvanu si, ridja mawakala wa mdji. She ntsu iyo, tsungu dja wasi, karidja kama uli mtsawa, apvo nge kamdja wafiye, ridje rionane nasi nawe, ba nge lazimu rikena munganyo hatru nawe, utso wa husu mdji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Apvo hapvasa inu ngamdjo mvani nafasi na mwende msirini, mtsidjo udja na mamba ka, kamdjawahi hama ye swala ya djumwa. Fatiha. Amin. اللهم يا ميسر كل عسير، اللهم يا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا ورزقا حلالا طيبا ورزقا حلالا طيبا. اللهم إن كان رزقه في السماء فأنزله، وإن كان رزقه في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فبارك له، فبارك له يا رب العالمين، فبارك له يا رب العالمين، من الأهل والأقرباء والأولاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ولدا إلا أصلحته، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. Amen. Apvo hazi ndjema na kamdjopvira nione. Kamdjopvira nione. C'est bon. C'est bon. Marahaba mendji, hein. Keep in touch. Thank you.